coverage kemen bagai jeng tini chini white tab ni kaisa sengkrak jeng o songsarno yakar Arelangnai white tab ni sengkrak Mojesh Debbarma ni nukhung Phai sokpaika gai jeng tini all simna white tab committee torop theke chikon sa Chubacho o nukhungo Phai rifaika tei bwskango jeng sai tongnai tab o nukhungno bahai kai jeng sasakai bobagrani phanbai chini thamsani phanbai jeng naithotok songsarno o nukhungno jeng tei dulmana tekai jeng chobalaini akchin jes bo thaise thani saiknai bolong bonang president tabuk to thangnai deputy CM hayakaba bolong bonang Mojesh Debbarma saiklanka boni oro job kaisa hayakaba boni cheri rokno khumpai academy porina hnai abone busuk jora samga okha obo to tabuk borok high level committee rok asuklai tongo abono tei hingkai borok joto tabuk abono tei kok sablai tongo bahai kai dati no abono implement khaimana tekai borok naikolai tongo jefuru ongoi pai o jeng o family no Phai sai rifainai clear khai